souvenirs d'enfance. Dans une grande fête, un jour, au Panthéon, j'avais 7 ans. Je vis passer Napoléon. Pour voir cette figure illustre et solennelle, je m'étais échappé de l'aile maternelle, car il tenait déjà mon esprit inquiet. Mais ma mère aux 12 yeux, qui souvent s'effrayait, en m'entendant parler guerre, assaut et bataille, craignait pour moi la foule, à cause de ma taille. Et ce qui me frappa, dans ma sainte terreur, quand au front du cortège apparut l'empereur, tandis que les enfants demandaient à leur mère si c'est là ce héros dont on fait son chimère. Ce ne fut pas de voir tout ce peuple à grand bruit, le suivre comme on suit un phare dans la nuit, et se montrer de loin, sur la tête suprême, ce chapeau tout usé plus beau qu'un diadème, ni, pressé sur ses pas, 10 vassaux couronnés, regarder en tremblant ses pieds éperonnés, ni ces vieux grenadiers, se faisant violence, des cris universels s'enivrer en silence. Non, tandis qu'à genoux la ville tout en feu, joyeuse comme on est lorsqu'on n'a qu'un seul vœu. Quand on n'est qu'un même peuple et qu'ensemble on respire, chantait en chœur « Veillons au salut de l'Empire ». Ce qui me frappa, dis-je, et me resta gravé, même après que le cri sur la haute élevée se fut évanoui dans ma jeune mémoire, ce fut de voir, parmi ces fanfares de gloire, dans le bruit qu'il faisait, cet homme souverain, passé muet et grave, ainsi qu'un dieu d'airain. Le soir, curieux, je le dis à mon père, pendant qu'il défaisait son vêtement de guerre, et que je me jouais sur son dos indulgent, de l'épaulette d'or aux étoiles d'argent. Mon père secoua la tête sans réponse, mais souvent une idée en notre esprit s'enfonce. Ce qui nous a frappé nous revient par moments, et l'enfance naïve a ses étonnements. Le lendemain, pour voir le soleil qui s'incline, j'avais suivi mon père en haut de la colline qui domine Paris du côté du Levant. Et nous allions tous deux, lui pensant, moi rêvant. Cet homme en mon esprit restait comme un prodige, et, parlant à mon père, « Oh, mon père, lui dis-je, pourquoi notre empereur s'est envoyé de Dieu, lui qui fait tout mouvoir et qui met tout en feu, a-t-il ce regard froid et cet air immobile ?» Mon père, dans ses mains, prit ma tête débile et me montrant loin l'horizon spacieux. « Vois, mon fils, cette terre, immobile à tes yeux, plus que l'air, plus que l'onde et la flamme est émue, car le germe de tout dans son ventre remue. Dans ses flancs ténébreux, nuit et jour en rampant, elle sent se plonger la racine, serpent, qui s'abreuve au ruisseau des sèves toujours prêtes. Il fouille et boit sans cesse avec ses 1000 têtes. Maintes flammes y ruissellent, et tantôt lentement, imbibe le cristal qui devient diamant. Tantôt, dans quelques mines éblouissantes et sombres, allume des monceaux d'escarboucles sans nombre, ou, s'échappant au jour, plus magnifique encore, au front du vieil Etna, mais une aigrette d'or. Toujours l'intérieur de la terre travaille, son flamme universel incessamment tressaille. Goutte à goutte, et sans bruit qui réponde à son bruit, la source de tout fleuve y filtre dans la nuit. Elle porte à la fois, sur sa face où nous sommes, les blés et les cités, les forêts et les hommes. Vois, tout est vert au loin, tout rit, tout est vivant. Elle livre le chêne et le brin d'herbe au vent. Les fruits et les épis la couvrent à cette heure. Eh bien, déjà, tandis que ton regard les fleure, dans son sein que n'épuise aucun enfantement, les futures moissons tremblent confusément. Ainsi travaille l'enfant, l'âme active et féconde, du poète qui crée et du soldat qui fonde. Mais ils n'en font rien voir. De la flamme à plein bord qui les brûle en dedans, rien de lui au dehors. Ainsi Napoléon, que l'éclat environne, qui fit tant de bruit en forgeant sa couronne, ce chef que tout célèbre et que pourtant tu vois, immobile et muet, passer sur le pavois, quand le peuple l'étreint, sans lui ses pensées qui l'étreignent aussi, se mouvoir plus pressé. Déjà, peut-être, en lui 1000 choses se font, et tout l'avenir germe en son cerveau profond.
Déjà, dans sa pensée immense et clairvoyante, l'Europe ne fait plus qu'une France géante. Berlin, Vienne, Madrid, Moscou, Londres, Milan viennent rendre Paris hommage une fois l'an. Le Vatican n'est plus que le vassal du Louvre. La terre à chaque instant sous les vieux trônes s'ouvre, et de tous leurs débris sort pour le genre humain, et notre Charlemagne, et notre globe en main. Et dans le même esprit où ce grand dessin roule, des bataillons futurs déjà marchent en foule. Le conscrit résigné, sur un avis fréquent, se dresse. Le tambour résonne au front du camp. D'ouvriers et d'outils, Cherbourg couvre sa grève. Le vaisseau colossal sur le chantier s'élève. Le busier rouge encore sort du fourneau qui bout. Une marine flotte, une armée est debout. Car la guerre toujours l'illumine et l'enflamme, et peut-être déjà dans la nuit de cette âme, sous ce crâne où le monde en silence est couvé, d'un second Austerlitz le soleil s'est levé. Plus tard, une autre fois, je vis passer cet homme, plus grand dans son Paris que César dans sa Rome. Des discours de mon père, alors je me souvins. On l'entourait encore d'honneurs presque divins, et je lui ai retrouvé, rêveur à son passage, et la même pensée et le même visage. Il méditait toujours son projet surhumain. Sans aigle escortèrent un empereur romain. Ses régiments marchaient en cinq déployés. Ses lourds canons, baissant leur bouche essuyée, couraient et, traversant la foule au pas confus, avec un bruit d'airain sautaient sur le affût. Mais bientôt, au soleil, cette tête admirée disparut dans un flot de poussière dorée. Il passa. Cependant son nom sur la cité bondissait, des canons aux cloches rejetées. Son cortège emplissait de tumulte les rues. Et, par mille clameurs de sa présence accrue, par mille cris de joie et d'amour furieux, le peuple saluait ce passant glorieux.